Ah, this reminds me of sailing Blood Blistered Bay back in Miltor. Ew.